Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Me 2017 bicíbbaror hóbor. Muiró Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkí. Busidongor elaka 1 Uzur tinnán farattú 47 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre kosúri sára dómki diyaré thiañ loibar cíkar banaiyé kessú Ruáingga. Miliyóre farar ócoromul loi. Yengu Mingla Thomiyur mazé fósad ói baade ehón parliament membar ókkole héfazoti intizam gorí der. Arkanot asé dé Ruáingga masum maa bóinainde yad gorér, muúntu aiyédde Romzanor agottú Ruáingga baf báiyain maa bóinain bidecót asé dé hítarar. Giyóide háilla Bangladecór Teknaf elakar mazé Ruáingga hodún dola gorí miliciya nizebálla dalalor cíkar boinné dé híyan fakka gorí zana giyé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsir. Busidongor ór saidottú tinnán fara miliyaré uggúa óuzu asé, zeçé tin fara, ekkán Síñoijja fara, arekkán Tazonto fara, arekkán Uraccáng fara, é tinní farar mazé 47 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre ehón kosúri sára noiya elzam di cíkar banaiyé zulumor. Héçe kessú maincóttu thiañ foicá loiyé, ar kessú manúic ókkol ehón thiañ foicá di nofaredde yíanolla hóufor zindigi guzara gorér. Hítararé elzam diyé dé, yar agottú ordar sára gór baindé gór hon goijjé, yá baade furan ócoromor woktór mazé baindílde gór híin ehón báñgi felaibár maiyekar mazé dorhás diya forer, báñgi fela forer, héndilla dómki diyaré eggúa parti asé zeçé háñtzon ócoromuli foijjonto manúic asé, hítara perecani iín gorédde. Hás gorí 1 nomborot Kamal Hussein, bafor nam Asgor, 50 bosór umor, ibá Tazonto farar ócoromu. 2 nomborot Zola Ahmod, 3 nomboror mazé Nur Ahmod, 45 bosór umor. 4 nomboror mazé Rocidulla, bafor nam Moulovi Siraj, 28 bosór umor. 5 nomboror mazé Amir Hakim Zokoriya, 27 bosór umor. Yá baade Lalmod, 65 bosór umor. Yá baade Mahason Ali Hussein, ódode 65 bosór. Itará beggún miliyaré kessú manúic ókkolóttu thiañ ehón loi félaiyé. Ar kessú Ruáingga ókkol ehón foijjonto cíkaror tole asé, di nofaredde yíanolla becá becí hóufot asé. Loiyé dé híin óilde 1 nomborot Ali Juhar, bafor nam Muhammad Iya, ibáttu 2 lak thiañ. Abul Hair, bafor nam Umar Sultan, ibáttu yó 2 lak thiañ. Moulovi Husen Ahmod, bafor nam Muhammad Hashim, ibáttu 5 lak thiañ. Abdur Rahim, ibáttu 8 lak thiañ. Abu Taher Guramiya, ibáttu 5 lak thiañ ódode. Yunus Amir Hamza, ibáttu 1 lak thiañ. Hás gorí thiañ lodde dhaibar ekkán dorhás goríbolla bóliyaré farattú masum mozlum Ruáingga ókkole zanaiyé, meérbani gorí Allar waste tuáñra ze torika loiyaré masum ókkolóttu thiañ foicá usól gorór, iín ki goródde yían tuáñra behétor zano, híanolla bóliyaré Allar waste héndilla ham cúçi diyaré ehón nizor koumoré, nizor zatoré, nizor bái boinaindóre ehesaniyat de faida gorí nofaillé hom az hom nuksan nogoríbolla bóliyaré ekkán aros. Yengu Mengla Thomiyur mazé fósador baade ehón hé elakar parliament membar ókkole muúntu fósadoré baráibo dé híanoré dhoraiyaré tonzim uggúa kaiyem goijjé, zeçé hár dórmottu murobbi ókkol loiyaré, yá baade NLD gormentor héfazotir intezam loiyaré fara híanoré, elaka híanoré sólibolla bóliyaré hítara zeddúr gorá foré héddúr gorí zaibo dé hían parliament membar ókkole ehón faisala loiyé dé yían zana giyé. Yá baade aiyédde 15 tarikor bútore Thor Uratu zibáttu insán hísafe insaniyotor hañsa nái híte hé elakar mazé musolman ókkol adde ar musolmanoré hémayot gorédde héndilla Buddhist ókkolóre arekbar dómki diyé dé híanolla hítara zoldi héfazoti intezam yían gorédde bóliyaré zanaiyé. Arkanot asé dé tamam elakar Ruáingga baf báiyain maa bóinain ókkole muúntu aiyédde Romzanor agottú yad gorér giyóide Romzanor. Hás gorí hítara ek ek minit zulumor tole tákileyó mogor ekkán Ruáingga ókkolor kalcaror bútore Islamor boro boro rosom ókkol, boro boro foroz ókkolóre zeddúr fare héddúr ada goríbolla kucíc goré. Muúntu aiyédde Romzanor agottú furá duniyait asé dé tamám Ruáingga ókkolóre yad gorédde, sirif tarár uzu Hiyal adde hár cisor monot rakíbolla, muúntu aiyédde Romzanoré ítara ada gorí farok nofarok, mogor toiyari hár Ruáingar góror mazé asé, hár Ruáinga ókkolóttu asé, híanolla bóliyaré, hítarar toiyarir mazé kissú bol dibolla bóliyaré, tamám duniyait asé dé Ruáinga ókkolóttu beca-beci héyal raká foribóu, ar tarálla bóliyaré modot foóñsaibolla bóli beca-beci kucíc gorá foribóu, héen hoiyaré Ruáingar héfazotolla asé dé báiyain ókkolé ar murobbi ókkolé tamám Ruáinga ókkolóre aros goríbolla bóliyaré dorhás goijjé dé. Giyói dé háilla Bangladecór Teknafor elakar mazé hodún Ruáinga ókkol dola goijjíl dé, ehón Ruáinga masum ókkolór batini ducmon ziín dalal ókkol asé, héndilla hár thaime thaime doriya hóraf, rasta hóraf, ar foóñsai farer né nofarer iín nosaiyaré héddurar mazé gura gura masum ókkol, maiyafuain ókkol, endilla gura gura buçá ókkolor mazé tuliyaré yar agottú yó cót cót házar házar cóhid gorí fela faiyé, yá yó arekbar cúru goijjé dé hían fakka gorí zana giyé. Yar agottú lóti kessú héndilla dalal ókkol Malaysiattú Bangladecór kúle foóñiccé gái, yá baade kessú dalal ókkol Thailandottú Rengun foijjonto foóñiccé dé héndilla hóbor ó kessú Ruáinga ókkolóttu asé. Mogor Ruáinga ókkolóttu híanoré malumat gottí deri giyé goi dé híanolla bóliyaré hítara ódode kessú Ruáinga ókkolóre cíkar banai felaiyé. Hás gorí zedún héndilla dalal ókkol asé, híinor gujja Malaysiattú cúru goríyaré nizor nizor fara ókkolor mazé Arkanor mazé foóñsi giyé goi. Bor dalal zibá asé íba Malaysia óileyó cóñço cóñço dalal ókkol ehón Arkanor hár fara ókkolor mazé hítara ódode dalaliyot loiyaré Ruáinga ókkolóre dola gorér. Héndilla óiya noóiya bálai rasta ókkol deháiyaré nizor zanor héndilla zaibou goi dé hían nobuzár, siríf fáidagan deháiyaré héndilla manúic ókkolóre kontról gorát asé. Yá baade Bangladecór hé kúle yó ehón ziín Ruáinga rifuzi ókkol noiya hálotor mazé aiccé, héçe yó gúri gúriyaré maincóre fáida bálai ókkol dehái deháiyaré manúic ókkolóre kontról gorédde yían fakka gorí zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum rahmatulláhi wabarakatuhu.